أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye keram, Kuranor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfóti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore hefzo amanot sáte rakók, amin. Allah taala añára beggúnor somosto gunáre Allah pake maf ata gorok, amin. Fitna dourot mazé Allah subhanahu wa taalar hukum, ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik ahéri sáñs foijjonto guzara gorí faribálla toufik enayet formok, amin. Allah pake añára beggúnore duniyabir muhabbotore dini muhabbot loiyóre bodoli dók. Allah pake ocántire cánti loiyóre bodoli dók. Allah pake kafer mucrik ókkolor muckilat, perecani, zulum ókkolottu Allah pake hefazot gorok. Amin. Tamam musolman nojuwan, mailafain, morotfuain, juwan, bura, zon fotire, jinedde insan, fottí zonore Allah pake fañs wokto nomaz woktor uore bajamator sáte adai gorí faribálla toufik dók. Amin. Mor hozorot ól, onorar aijja ekkán dorkari hóbor, yián zoruri óiye de hísabe onorar muúntu aiyóre hóbor yián hoón forer. Foila cúrur mazé añí onorare Mogor kessú misá jútha hodún cis onora añárattú sinám foribó cis egín. Foila cúrur mazé onorare añí ekkán iyót mazé onorare añí dhákoti, onora dhákoti saiba. Mongdot mazé laráitti jan basaiyóre kessú manúic córi giyé goi de kessú manúic, tokriban 1,09,572 zon. Sirif Rohingya buli no, Kiristan asé, kessú Mog, kessú Hindu, kessú Musolman. Te inor hóbor yián onorattú zanon sa. Hóbor yián añáre liké de ere, မောင်တောမြို့ခံ စစ်ရှောင် မွတ်စလင် နဲ့ ဟိန္ဒူ များ မြို့ထဲ ပြန်ဝင်ခွင့်ရပြီ။ Itara yián añáre liké de headline añáre hoó de, zin niki laráit mazé jan basai córi giyé goi Musolman Hindu ókkol mili zuliyóre, inore ehón wapes cóorot mazé apna zagat mazé zaga diyer, wapes golai lor, en hoiyóre Mogor newsot mazé likké. Toi yar fore mor báiyain ól, yián añáre liké de, Arkan ziba niki Mog bagi asé, Mog bagi kobza goijjé de Mongdo zaga eginot mazé, complete zaga inore kobza gorí, héçe bútore Musolman edde Hindu ókkolore wapes golibar mouka diya giyé. Yar fore aró hoó de ere, hítara wapes goli fare fán Mog bagi 25 tarikor din yián elan gorí diyé. Toi 28 tarikot mazé golai diya. Toi hínti uggúa Musolman uggúaye 25 tarikor din cóorot goli fariba ze, yián hoó de ki, beggún hono goli no fare, aró kessú manúic tái giyé goi, yián hoó de. ထိုသို့ ဝင်ခွင့်ပေးရာတွင် ယခင် အိမ်ထောင်စု စာရင်းအလိုက် ဝင်ခွင့် ပြုပေးနေသည်ဟု ဆိုသည်။ Manúic ókkolore golar diyé ítara, hoindilla gorí golar, zin niki AC asé, အိမ်ထောင်စု စာရင်း asé, inore cek goríyore golar. Yar foretti zin tái giyé goi tarare yó gola zaibo. အိမ်ထောင်စု စာရင်း sai baade tarare yó wapes gola zaibo. Yar foretti mor hozorot ól yiánot mazé aró continue liké de, မောင်တောမြို့ထဲသို့ လူများကို mani Mongdor bútore manúic ókkolore wapes gola lodde ere Hindu, uggúa Hinduye hoó de, Musolman, Muslim တွေနဲ့ ဟိန္ဒူတွေကို မြို့တွင်းထဲသို့ မြို့တွေထဲသွင်းရင် ARSA တို့လို အကြမ်းဖက်သမားတွေ ရောနှောပြီး ပါလာမှာကို စိုးရိမ်နေရတယ်လို့ စစ်မှုတွေ့ရှိပါတယ်။ ကျန်တာက ဘာမှ ပြဿနာ မရှိပါဘူး။ ဇန်နဝါရီ 25 ရက်နေ့မှာ မွတ်စလင်နဲ့ ဟိန္ဒူတွေကို မြို့ဝင်ခွင့်ပြုခဲ့ကြတယ်ဟု ပြောသည်။ Ítarare mane ki uggwá Hindu ye hoódde, hoódde dhor lage añárattú, zibá niki ARSA asé, group ibáre añára dhorar, ítara añárare ferecani goríbo de yíanolla buli, añára yíanor mazé sóring gorír, ferecani gorír. Toi yíanolla buliyóre añárattú ar honó muckilat nái, sirif hátiyaror group ibár labe muckilat de hoiyóre zanai. Aró မောင်တောဒေသ တစ်ခုလုံးအား ပြီးခဲ့သည့် 2024 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာလ 8 ရက်တွင် AA က အပြီးသိမ်းပိုက်နိုင်ခဲ့ခြင်းဖြစ်သည်။ Zibá niki Mog bagiye Maungdho guñça kobza goijjé de 2024 Disembaror 8 tarikor din complete kobza goijjé de yían zana zar. လက်ရှိတွင်လည်း မြို့တွင်းသို့ မဝင်ရဲဘဲ ဖြစ်နေကြရသည့် မွတ်စလင်များနှင့် ဟိန္ဒူများ ရှိနေသေးကြောင်း ဒေသခံများထံမှ သိရသည်။ Toi Disembaror 8 tarik loitik aziya 29 tarik foijjonto manúic ókkol lorai óiye de, nizor gór bari falaiyóre giyói de, híndala hodún manúic goli no fare aij foijjonto. Toi inore 25 tarikor din elan gorí diye goli billai. Aró hoódde ki Maungdhot mare híndala မောင်တောမြို့တွင်းသို့ ဝင်ရောက်ခွင့်အား မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များဖြစ် Ere uñrottú ki hoiyé? Musolman hóraf, hóraf group buli hoiyé. Ere Muslim buli hoiyé, foila direct ARSAr nam dóriyóre hoiyé, ibár mare tinúa group ore diyóre Muslimor hátiyar dóijje de group ókkol buliyóre hoiyé. Tolottí accá betamma hoiyóre nilikiya, hóraf party hoiyóre nilikiya. Ere liké de မောင်တောမြို့တွင်းသို့ ဝင်ရောက်ခွင့်အား မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များ ဖြစ်ကြသည်။ Ítara Maungdhor inti tita Musolmanor hátiyaror party ókkol zibá niki ARSA, RSO, ARA hoódde ítara mane ki အသေးစိတ် စစ်ဆေးမှုများ ပြုလုပ်ပြီးမှ ဝင်ခွင့်ပေးနေသလို အဲ့ဒီ အိမ်ထောင်စု အထောက်အထားများ ပြသပြီးမှ မြို့တွင်း ဝင်ခွင့်ရရှိကြောင်း စစ်ဘေးရှောင် မွတ်စလင်များက ပြောဆိုသည်။ Toi Musolman ókkole yían hoódde ki itarar news ot mare, añáráre hoóde အသေးစိတ် kúlasa mane ki check goijjé, bisariyóre saiyé, hono añára loiyóre ARSA, RSO, ARA itarar loi hono link asé né cis yíanore kúla bafe check gorí baze, sis check gorí baze añáráre. Aró mane ki añárar mui seiye, အိမ်ထောင်စု seiye ókkolore check gorí añáráre golibar ijazot diyé de. Yar fore te ere tolotte hoódde မြို့တွင်း ဝင်ရောက်သည့် စစ်ဘေးရှောင် မွတ်စလင် တစ်ဦးက, ere bútore mane ki goli aiccé de ere bútore uggwá Musolman híte ki hoór hoilé zodi añár mane ki family tái giyé goi, tarfore ítara hoódde ki tor family re añára mui seronore check gorí baze golam foredde óile golaiyó hoiyóre juab di. Kiyólla ehón ítarattú dikkot ki óiye, tinnúa hátiyaror party iín dikkot óiye hoiyóre. Kiyólla osol ítarattú basam for, ítarar babote ehón II, MM ziín niki asé, ítarar babote 45 Right Team or torfótti investigation gorér, ICC t mare ítarar babote case goijjé, Bormar sorkaror family member ókkolore sorkare diyé de iínolla buliyóre tara bála kola billa diya. Toi aró mane ki Maungdhot mare takriban Mog bagi 8 tarikor din Maungdhore kobza gorí baade wapes manúic ókkolore aito de deháre bútore Kiristan asé de 86 zon, Hindu asé de 3317 zon, Bouda Bada Mog asé de 32,549 zon, Musolman asé de 73,344 zon. Kul milaiyóre 1,09,572 zon. 2017 mare híndala mane ki larai kolonor zoriya, ar 2018 mare híndala September la Maungdho mare, Maungdho miyone, zaga inor mare toi list asé de hísabe, 17-18 mare list asé de hísabe, inti check goríyore manúic edún foijjonto asé de yián faa zaiye. Toi yían mare ekkán hotá, ere to Musolman, onara ekkán cis yián aikalla hóbor hoir ere. Musolman hodún asé hoiye ítara, 73,344 zon buli hoiye. Lekin kuccu Musolman asé almost zaga inor mare, Mogor kuccu dalali gorér de hísabe, e sirif Rohingya egin be asé de, bútore te hóbor aiyé de manúic hono kiyóre, Rohingya hono zonore loizaiyére apnar zagat mare no de, yián bilkul sarasol jútha misá hotá. Moge hono halote mare Rohingya ókkolor zaga Rohingya ókkolore no de, Kuccú hóbor fúna zar de ki, Rohingya ókkolor duan, gari, motor, saikel, zeto kisíma cis asé, iín óite góror bútore sai saman óite, iín beggún Mog bagi ókkole loi félaiye de yián zana zar, oinno Mog ókkolore baçiyóre diye de yián zana zar. Ítallai Rohingya ókkolore golito no de. Tará eçé hoót mare ki hoór? Hóde Rohingya ókkolore wapes, eçé tadad bec dahá za de, hoitto 3000or uore Rohingyare tará ze, mane ki gola loiye hoódde yián sarasol jútha, misá hotá, mor báiyain ól. Te honó halotor mazé Rohingya ókkolore no de, kuccú Rohingya asé de iín tarár inti dalali goré de Rohingya igín. Yar fore te mor hozorot ól hóbor yiánor mazé añára sai, Cauthot mazé endilla mane ki badan tel ziín asé, igínor dam dui gun ói giyé de yián zana zar. Yar fore Tongokot mazé héndilla laráilla buriyóre, sana yekha mane ki hána loiyóre, sewa kuañi miyale lo ene, ilac ókkol beci zorurot, hána ókkol beci zorurot, Tongok hoódde zaga yiánor mazé, hóbor yián. Yar fore te yián óilde Maundot mazé, tinnúa manúic, taipui de woktot mazé tinnúa manúic dóri loi zaigói de, héçe bútore duwá manúic óiye de, goto bosóror mazé dóri loi zaigói, edinna uggúa nojuwan, héçe bútore uggúa nojuwan, ar uggúa óiye de 50 bosór, ar uggúa óiye de 39 bosór. Eçé ar uggúa óiye de 22 bosór uggúa nojuwan. Inore iri no de diriya. Toi mor hozorot ól, iín óiye de, Mog bagir hóbor, yar fore te ar kuccú hóbor onoráre eçé añí goda háliya Today Breaking News or mazé di diyar asé. Kuccú eçé uggúa añí, just one minute. بزرگترین پهپاد ایران به نام غزه نامگذاری شد. Irane zibá niki سلاح‌های مختلف دارد. Jinis banaiye bariya. Gazar babo, Gazar nam diyóre drone banai di bari. Toi bade mor hozorot ól, yián mazé arekkán hóbor onoráre zanai di. Bormar kuccú refugee ókkol Thailand ot mazé foóñsce goi. Toi héçe bútore zedún refugee asé, inore Donald Trump ekkán noiya faisala diye. Tarár zin ration asé, tarár zin thaupeng gore, modot gore, egin filhal 90 dinolla bon goribo. Kiyólla 90 dinolla bon gorer? Fuicca egin itara hoçé hóroca gorer, hoçé hoçé estemal or, iyanore sisek goribillai. Toi yián mazé kuccú golot fehmi óiye añára Rohingya ókkole. Bangladecot asé de Rohingya refugee zin asé, inor gin hono bon gori félaiye né. Mor báiyain ól, in onorár gin bon no gore. Onoráre modot goribo, Allaye tar dilor mazé onorár hédmot goribillai dhali diye, rizikor malik Allah. Duniyar mazé fañssán cis Allah pake, Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamore no de. Huán cis? Fañssán cis. Héçe bútore rizik, moot, yar fore te hayat, yar fore te zor, yar fore te aulad. Zin niki fua feçot mazé de maila fuaine morot fua. Toi yián añárar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allah pake no de. E fañssán cis Allah pakor hátot. Héçe bútore rizik ekkán asé. Toi rizik onorár, rizikor zimmadari, añára beggúnor rizikor zimmadari Allah pake 500 bosóror agote duniyare banaibar 500 bosóror agote rizikor zimmadari Allah loiye. Ítalla Allah hoódde ki, tuáñrare añí zimmadari di diyan, tuáñra adai goró, tuáñrar zimmadari añí loilam. Allaye zimmadari loi diyan, añára dua di gore thana kisa gore. Ziyán añárare Allah pake gulami goribillai zimmadari diye, yián añára fit di félai. Toi ítalla aijja añárar hon halotot añára aiyóre foóñssi ge mor báiyain ól. Te hás goríyore mor báiyain ól, Allattí magiyón, mokhlukottí no magiyón, mokhluk no fa, luksan di no fare, mokhluk nize muhtaj. Ítalla hár halotot mazé malikottí magiyón. Toi mor hozorot ól, héndilla arekkán hóbor, eçé uggúa báiye añáre personal mazé di. Nobi Yunusunor mane ki kuccú tar uggúa page, odode tar team ottú soladde. Toi ite hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no, onora sino. Toi aró soloiyóre uggúa mane ki lorai óiye, Mog bagi loiyóre, ziyánor mazé Mogottú yó moijjé, aró sottú yó moijjé de yián zana zar. Lekin yián sóiyi golot onorar hátot, yián uggúa báiye añáre diye de hísabe añí onorare hoóir. Aró soiye maijjé hoódde egin óit no fare. Ar Moge aró sore maijjé hoódde yián yó óit no fare. Kiyólla? Mog edde aró so, oinno hátiyaror team aró sabaz, beggún uggúa ítara. Toi ítara keéngorí maribo? Ítara zodi marito aijja Mog bagillai ration, Mog bagillai sai saman iín foóñsaito né, Bangladecottí ítara ekule diraito né, ítara yó inti ziyán diram forer yaba wagara iín diraito né. Toi yiánor mazé buza zar mor báiyain ól. Hono halotor mazé jong ode nái tara tara, tara tara uggúa. Lekin jong óibo, ARSA loiyóre óibo. Kiyólla ARSA re tara kini no fare, ARSA re tara guin mazé golai no fare. Hono ekkánor mazé ARSA re tara milai no fare. Toi ARSA hár halotor mazé Rohingyar hátiyar ókkolor, team ókkolor yó opposite kiyólla tara yó odode, tarar nani crime ókkol gorabilla buli ore dawot de, uitara eginor hélaf. Te yián óilde mor báin ól aziyar hóbor. Toi hás gorí dua goríyon mor hozorot ól. Toi farzi hóbor ókkolottu basiyon, golot hóbor ókkolottu basiyon, thaim borbad no goríyon. Ehón Amerikanot mariyo, Middle East or kuccu hóbor, Amerikanot mariyo ehón filhal 2000 foijjonto fous wapes loi zargói Amerikanot mare Siriyar bútorotti. Toi óito fare Amerikane hóbor fai falla, Amerikanor uore hótara asé de yián fous ókkolor uore wapes loi zargói, zendilla Afganistanot mare óiye endilla sistem. Toi Gazat mare wapes manúic ókkol goli aiccé de, ere bútore 3 lak foijjonto manúic goli aiccé. Toi manúic ókkol beggúne nise za asé ta bisaiyóre guzara gorér, kiyór bilding ókkol báñga, air strike ókkol goijjé de guñça báñgi no zagói, kuccu kuccu cíl loi cíl tak foriyóre no báñge, héndilla bútore guzara gorér ehón filhal Gazar bútore asé de mozlum ókkol. Allah taala beggúnore joldittú joldi aman kayem gorí dók, khoya hua cizore wapes Allah pake hifazot gorok, amin. Mor báin ól, añára Rohingya ókkolottu hósusan Allah pakor beci beci cukuriya gorá foribó. Racon yó moler, racon yó der añárare Allah pake, hestan yó diye, sahara yó diye, gola nela yó gorí farer mor báin ól. Aijja itarar mukabela loiyóre zodi añára sai de óile añárattú beci beci cukuriya gorá foribó Allah pakor. Yián hoito mone hoór. Ar Mog bagi ehón basibálla bout dhilla drama ókkol gorér, onora dekór. Hoto rohomor drama ókkol gorér. Héndilla Suiza hoó de zaga inot, Mongdo, Hairfara, aró bout kisímor fara ókkol asé, héçe zaiyóre Rohingya ókkolore domki ókkol der. Rohingya ókkolore aij foijjonto aito no der, Rohingya ókkolor zagat mare aito dibo keéngorí, Rohingya ókkolor mal saman beggún hozom gorí félaiye Mog bagi. Yiánolla goríyore. Te khair, dua goríyon, Allah taala añárar mozlum ókkolore hár woktot mare Allah pake modot gorok, amin. Zedún báiyain baáror decót mare asó, onora yó zeddúr faro eddúr mozlum ókkolor lai dua goríba, fucá loiyóre modot goríba. Ehón tarattú dua zorurot, fucá zorurot. Manúic Butidongot yó beci duk far manúic. Ar héndilla Mog ókkol yó beci duk far de, aziyar hóbor ekkán mare óde dai fai. Beci duk far Mog, 40-50 házar foijjonto óibo. Ar Rengunot mari endilla hóbor ekkán aziya failam de héçe bútore 500 foijjonto maila fain dóri loi zaigói de yián zana zar Rengunot mare military ye zobordosti. Foila morot ókkolore dóitto de, ehón military r bútore cumar gorí billa maila fain dóri loi zargói. Zarattú thiañ asé, tara fuziyan dormiyana saiyóre thiañ diyóre cúti zargói. 20 lak, 30 lak, héndilla 3-4 mac bade wapes aiyé de yián zana zar. Ar Mog ókkol zin niki Rengunot mare asé, itarare ehón Ising ókkol sek gore de yián zana zar. Mog hoó de, Mogor nam fúnile de ehón Borma koum ókkol beci gucca zahér gorér. Toi ehón Mog ókkolor lai ehón behétor no Rengun hoó de zaga inot mare. Kiyólla tarar koum ókkol mari félaiye de yiánolla goríyore. Te arekkán hóbor, ede boddo hóbor, yián yó zoruri hóbor. Cinaye Min Aung Hlaing ore 10cán foijjonto fighter jet ek bosóror lai beci de yián zana zar. Ziyánor mare UK torfótti, British otti kinkua goijje, ziyánor mare public civilians ókkolore maribálla kiyólla Cinaye, Cinare hoó de kiyólla tui jahaz biccót itare. Yián zana zar. Arekkán Middle East or hóbor táki giyói zehánot foijje. Héndilla mane ki Iron Dome or system ziba asé, iba wapes Ukraine ore foóñsai dibálla toiyari gorér, foóñsai di félaiye. Direct no foóñsa, American ore foóñsaiye, American e dosson Ukraine ore foóñsaibo, Russia r fighter lai. Kiyólla Russia r loiyóre endilla mane ki direct fight ói zaibói, hár loi, Israel loiyóre, Ukraine giya loiyóre, Russia loiyóre. Enolla ite ducmoni no lo, zar amanot tare diye, American otte dosson Ukraine ore foóñsai. Khair, Allah taala beggúnore, Allah pake sára duniyar mare aman kayem ata gorok. Golda bosóror mare Romzan tara mane hon halotot mare guzara goijje onora hoi faro. E bosórot mare Allah taala tarare ya zendilla ceasefire ore ki hendilla Allah pake permanent olla ceasefire ore lagu gori dok. Amin. Khoya hua cizore wapes ata gorok. Amin. Añára Rohingya ókkolore yó niyamotore kodor goribálla toufik dok. Amin. Onorar bái Shobbir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.